Mr. Jean is usually not eating any sugar at all in his daily life. He's just having 2 meals a day. And on this trip he's eating a lot of sweets, a lot of bread with cheese. And it's not to blame him, I mean I'm doing the same. But simply it is a lot of energy we need to spend on. It is not just on walking 20 kilometers with heavy backpacks, which already by itself is, I guess, a lot. Also it is cold, so we need to warm our bodies because the temperature is cold and we need to produce the warmth to just don't be cold. In this case even more me because I don't have so many warm clothes. La nuit avait été merveilleuse et nous avions profondément récupéré, propres et rafraîchis, comme des vêtements laissés à sécher au soleil du matin. Okay. I thought that it can be even a bit boring because just walking and going to sleep, it's gonna be just too much routine. But at the end, everything is changing and everything is moving. Our moods are moving, our needs are moving, the circumstances are moving, the landscape is moving, our sugar level is moving. At the end, it is just all about the movement. We are looking for the signs, literally for the yellow signs and for the yellow shells. And we're not bringing you directly to the place, we're bringing you to the next challenges and to the next things that you need to solve and overcome. And once you overcome everything, you are coming to the ultimate destination. And at the end, it's not about winning by itself. You get your, if you're a kid, you get your candies or whatever. But it's about the experience that you're gaining while doing the game or while doing the Camino. And one of the topics that is revealing this journey is how to keep yourself well and how to be well and how to care of yourself even if it's not good outside. And the journey forces you to really look at your needs and to find the way how to keep yourself be well even if it is not good outside, even if it is raining, even if you don't have your private space, even if it's cold, if it's raining, if you don't have warm clothes, if your phone is out, and so on and so on and so on. How to keep yourself well and how to be more observant to your needs and to what you need. Have really a location in mind, so now that we arrive in the city we will mostly sleep
after the city, the countryside, and put the tent tonight. Lorsque nous arrivâmes à Viana do Castelo, nous nous accordâmes une longue pause. Nos corps avaient besoin de repos, nos esprits de reprendre des forces avant de continuer. Bientôt, il nous faudrait trouver un endroit pour installer notre tente. Lorsque nous avons installé notre tente la veille au soir, il faisait complètement noir et nous distinguions à peine l'endroit où nous nous étions posés. Tandis que nous parlions du voyage, une fenêtre s'est soudain ouverte au-dessus de nous. Le propriétaire n'était pas vraiment ravi de nous trouver dans son jardin, mais nous lui avons expliqué que nous n'avions pas d'autre option pour la nuit. Il a fini par comprendre et s'est même montré un peu intrigué. Le lendemain matin, il nous a de nouveau adressé la parole depuis sa fenêtre. Mais il était déjà temps pour nous de plier bagages et de reprendre la route. Ce jour-là, nous étions restés très silencieux. Nous avions décidé de ne pas parler en marchant et de ne converser que pendant nos pauses. À l'origine, c'était mon idée, mais Weronika s'y adapta facilement. Laisser le silence et la nature parler autour de nous fut une expérience étonnamment apaisante. It's not so fast. Nous nous sommes permis de ralentir et de savourer l'instant. Une auberge abordable nous attendait déjà à Villa Praia de Ancora, l'une des rares encore ouvertes à cette période de l'année. Le responsable nous avait assuré que nous pouvions arriver à n'importe quelle heure. Un détail en apparence anodin, mais qui changeait tout. Pour la première fois depuis longtemps, nous pouvions marcher sans pression, profiter pleinement du paysage et avancer sans cette question constante. Où allons-nous dormir ce soir ? We drive straight as a narrow flies. Nowhere to be, no dreams to chase tonight. We've got time to waste, let's waste it right. You and I, heads up in the clouds. We're caught out with the birds flying south. Nothing to see as the day turns into night. We've got time to waste, let's waste it right. We got time to waste, let's waste it right. Enfin, nous atteignîmes l'auberge. La fatigue de la marche s'effaça presque aussitôt, remplacée par le soulagement de trouver un endroit chaud où poser nos sacs, nous reposer et laisser la soirée s'installer. La journée touchait à sa fin, mais le Camino, lui, continuait de nous appeler.